Jotono khulumkha tei chibai khani khorang channel ang samung jomatia. Kedugma ani channel ang video daimaya aboni karon hingkhe ani microphone khong najak paikha ani je video khaijaknai je manui tongmani bebakno ani gari bisingni khong najak paikha abo ani kisa bul tongo ang tainlani je aina tongmani abono sosai rojakliya horo hingke bui khonogui nai paikha aboni bagui bo ang video daimaliya video sanaimaliya haini bagui ang ani channel ang kono video upload khaimaya hingke tini khe microphone kwrwi phano video kisisa short khai sanasinai hinui ang phaijao norok nai tongdi khani khorang channel no hingke tei kaisa tini ni topic hingkha hingkhe o amchaio ba telemurago je tipramo thani wngui vote bachanai candidate abo hingkhe wansa bosongni borok tipramo thani wngui vote bachanai hinui khnamani abo chini tipra sa tongnai rok kisa chajak thaya wngui tongmani borok busuk jora tui chajak thaya wngui tong abo tabuk saklaikha haya haifano bisingtui khnamani 1 bosoni borok vote bachanai tipramo thani wngui hinui hingke abono tui kwbangma borok bukhuk bai perlaigui ba bwkha bising dulaiui tongo abono chajak thaya wngui hingke bomo haibo borokni reaction bono kisisa nailaiano norok nai tongdi khani khorang channel Bidhan Sabha ni bagui tipramo thani khe bumung saklaijaknai kisa misa subo saklaijaka haifan pura saklaijaka 20 jonani saklaijaka hinui khanago 20 seat ni hingkhe chini telemura onchol nile o telemura ni seat nile sabo bachanai hinui nongsi sodo saklaijaka saklaijayakho saklaijayakho hingke je ang khnamani ba simani hingkha hingkhe 1 bosoni borok bachanai hinui khnai tong abo kok thik de abo ba जोंबो हाहिं खानामाना हाफानो जोंखे गसियाता tini phung ai siri siri ang news ko nukmani hingkha hingkhe Sanjit Sarkar bono wngkha hinui ang khnai phaimani bono nahi hongo haifano जोंखे chini borokno basaroga musungta hingke chini borok malia bo bachaka hingkhe tamo kono problem ba boot chini borok ni bisingo komenai omhaide wono wansok wansogo borok khe rusiro yakhanai sobarok o bokung goloksom borok tole roya phan wngda phan chini borok ni bisingo le kede komoknai komong te boba baksa baksa busia tongo जों kaisa se busia nai baksa baksa boro tirwa motha phaide wanjai no basa chini borok se basa nangu baksa baksa u jono sadharan song busia khanai te जों ba busia nai ta bono ba जों ba jeno phang basa khe जों ba ronai ta bono ba hingke tabuk chini borok bachaka hingkha tekisa chini borok ni বহুত kom kabang manai bangkungnai acha hingke te kaisa hingkha bubagrale kabang mana offer sok phaimani boni thanigo haifano bo bono nalia greater Tipraland sinanggo hinui hingke bo so kabangma sacrifice khaimani जोंबो हाइनि किसी साले बुबाग्रानि वानसमा काहा tongo hinui wansugui boot marlainai haisible je phano bachalanthong bo ta je bubagra khaitoi acha hingke nini personal babe hingke nong kuno problem wngje 1 bosoni borok bacha phanang jaya chini borok bacha phang jay ang deno phanor nai belai ke hambai hambai mai haita अब कुनो प्रॉब्लम या कुनो problem tani dorkar nani ba boba gara je jo boba saram bonu decide ngai ta माने वाजै बाचा फानो कुनो प्रॉब्लम करे अच्छा इंगे और कबांमा आगे तोर सकांगरक तोले सिनि बरनो सिमा बाचा रनाय रहि nglai tong yadeba इंगे ओमो tak tole nunghai sapila आगे जे बुबाग्रा decide खाइबनि इंगे बन नोंसनाय ta joto oro area ni borok joto haide homba nungsimi se hai ma to samalia janji ব্যক্তিগত nibo no problem sibo माने borok बाहायनो सयना नांमानि हाइता मा सयलायनि हाइसिब्ला karon boba gara sini bangi sacrifice khaitung ha nung oro tawai sini bangi nung khaimaliya deba nung khalok maya deba ukokta अच्छा